السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ نتمنى كاع تكونوا غاية. اليوم وليت معكم بهاد la vidéo، يعني بغيت نشارك معكم كيفاش la journée تاعي راهي تفوت مع ولادي وكيفاش ندير لهم des trucs يعني يلهوهم شوية. En fait ما نكذبش عليكم، jus d'orange كمل لي وولادي بغاو يشربوا jus d'orange، alors قلت لهم علاش بالعاني غير باش نكالميهم parce que ما قديت ما نخرج نشري. Voilà، قلت لهم علاش كاين les oranges، كاين تشينا، علاه ما ديروش، علاه زعما كاينه ما تخدموهاش؟ قال لك oui c'est bien. Alors اليوم بلال هو اللي غادي يدير jus d'orange. Voilà، وبغيت avant ما نبداو aussi بغيت نشارك معكم aussi، ما نكذبش عليكم، الفوقه غادي تشوفوا الدعوة كي راهي عندي في ال salle de bain وفي la baignoire وفي لافابو، ما تامنوش عقلكم، تقولوا راني ميته وانا كل يوم نايضه، وانا كل يوم نايضه. دوك تشوفوا لتحت aussi ال calcaire، الفوقه كانوا يلعبوا ب les feutres، ب la peinture، يديروا les slimes et tout، كلشي خمجوا الحالة في لافابو حتى بوشاوها. Voilà، arrête de jouer toi. Voilà، دروك غادي tu vas mettre les oranges، بلال. Je les coupe ou je mets Non, mets directement, mais tu mets pas tout, hein. C'est bon. Voilà, mets un petit peu d'eau parce que j'en ai déjà mis l'eau au congélateur. Mets un petit peu d'eau. Pas trop, hein. زيد rajoute un petit peu. C'est bon, stop. دير une cuillère de sucre comme ça. Parce que les oranges, ils sont déjà sucrés. Ah. Oui. دير وحدة. دير. Une bonne cuillère parce qu'on a besoin. Voilà. دير une bonne. C'est pas grave. دير, mets deux. C'est bon, هادي, c'est une bonne cuillère déjà. Non, c'est bon. On va goûter après. Okay. Voilà. Attends. Voilà المشاهدين تاعنا، يعني ما بغيتش نطول عليكم في la vidéo بزاف، ها رانا طحناه. En fait انا j'utilise هذا parce que il est fort، il est puissant، يطحن خير من الاخر. Renverse mais tout doucement بلال، tout doucement هكا باش نصفو كاع هذوك les pulpes et tout اللي يكونوا. Doucement doucement بلال، sinon il va se renverser. Doucement بلال، غادي يطيح منا، غادي يطيح من ها déjà il commence là. Doucement، tiens، avec la cuillère tu fais comme ça. Okay. Voilà، tu fais comme ça باش يكون يجي مليح. Voilà، يعني رانا نفوتو وقتنا هكا، une fois نديرو un gâteau، une fois، mais des fois والله ما عنديش l'air باش ندير vidéo et tout، tellement ندير ال bordel بزاف، ça prend du temps، ال ménage تاع الدار راكو عارفين، ومانيش باغية نصماط aussi تاني في اللي يقول لك حاجة اللي ديرها راهي ديرها parce que voilà. Bref. Voilà, Bilal, travaille un petit peu comme ça. Voilà. Non, انت قضب، انت tu tiens وانا je fais comme ça. Parce que انا هادو déjà j'aime pas ça dans les في ال jus j'aime pas. Ouais. Surtout dans le jus d'orange. Le smoothie بالك. بصح في ال jus d'orange هكا pire non. Voilà. يزيد rajoute encore. Voilà، كيما راكم تشوفوا. تعرف كيفاش غادي نديرو؟ Attends، on va faire quelque chose. نصفو هذا ونقيسوه، هاد les pulpes نقيسوهم هكا. هذا يولي on a de la place، on a largement la place parce que هو اللي يبوش هاد les trous. Voilà، راه صفى الاول. وهذا هاد ما نكذبش عليكم درته في ال glaçon parce que ال jus راكم عارفين. Tiens هاك Je renverse. Oui، ال jus راكم عارفين c'est glacé. Oui، ال jus يجي بارد ما يجيش حامي. C'est pas grave، c'est pas grave. Vas-y، remets un petit peu، une bonne cuillère. De sucre. Oui. معليش tu peux mettre deux. دير deux. Voilà. Après on se casse pas la tête. Après on va tout mixer. ونعاودو نولو مع المشاهدين. Voilà. Voilà المشاهدين رانا كملنا، ما بغيتش ندير لها الماء بزاف باش ما يجيش خفيف كي الماء الزغاريت، نخليه شوية ثقيل vitamines et tout. Là quand même درنا 1 لتر وشوية parce que هاد الغراف فيه يطر ونص. درك ما نكذبش عليكم غادي نديرها في congélateur. هي هاد صاي بلال ما تخلطش بزاف، c'est bon parce que زدنا واحد المغرف تاع السكر، كان شوية داير، كان شوية comment ça، كان شوية مالح، صامت وانا نقول مالح. Attends نديره هنا، نقيت له بلاصة في ال congèle. Voilà، خليه واحد 10 minutes ولا le temps. ودروك ما نكذبش عليكم، غادي je vais débarrasser ça ون commencer لهم الماكلة تاعهم. نتوما تشاركوني، toute façon راكم معايا. Voilà المشاهدين، ما نكذبش عليكم، ما عرفتش ندير لهم الماكلة وعندي ال ménage بزاف، وانا ما نكذبش عليك انا وحميد ما بغيناش ناكلو دروك. Alors قلت نوخروا الصغار هما الوالا، ما يقدوش ما يصبروش. Alors بغاو des croque-monsieur، بصح كل واحد و la façon تاعه. جبد بلال، جبد. كل واحد و la façon تاعه. هيا نخليك. Qu'est-ce que je fais, moi? Oui, montre, vas-y، بصح vite. Non, toi aussi, prends Fais la vite. mayonnaise. Alors, mais pas trop de mayonnaise, Bilal, c'est pas bon. Voilà. Toi aussi. Allez, vas-y. Très bien. Après, moi, je vais mettre Mets la deuxième aussi. Ah, ok. Voilà. وهنا راه عندي l'appareil راه يتحمى هنايا، درت لهم تحمى هكا يفوتوا الوقت شوية كيما تبغي بلال، mais pas trop, parce que tu vas mettre le fromage. La dernière fois, j'en ai mangé, après c'était acide. Ah bah c'est bon, alors c'est pas la peine. Je prends celui-là. Voilà، ودرت لهم، بالك ملي شفتوني رحت لل marché شريت شوية خيار. هذاك الخيار حاجة من الفور، والله لا اللي شريته كيما تاع البلاد، والطوماطيس تانيك بنينه. Franchement, je regrette pas. La semaine prochaine نزيد نشريها parce que ولادي يموتوا على الخيار والطوماطيس. Voilà، دير. وراكي امونه؟ معليش، c'est pas grave, c'est du gruyère. T'aimes pas le gruyère, toi? Mais moi, j'aime bien. Parce que امينه عندي spéciale شوية في الماكله، ما تبغيش n'importe quoi aussi. Par contre, Amina, t'as mis beaucoup de mayonnaise, hein. Attends, attends, je vais t'aider. Ah là là, voilà. C'est bon. C'est bon. Et c'est bon, donc ديري ال fromage تاعك. Tiens, mets ton fromage. Voilà. Non, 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 Bilal, mets pas les concombres parce que tu Je les mets après. Tu vas le mettre après, ouais. دير le blanc de poulet. Ah oui, je l'ai vu. Parce que je savais qu'il manquait un truc. Voilà, parce qu'il est vide maintenant. دير le blanc de poulet. Pourtant, d'habitude, tu le prépares tout seul, Bilal. Voilà. Donne, donne. هات. هيا دير. Parce que ما نكذبش عليكم، في هاد la période اللي انا فيها غير ساعفوا الصغار، ساعفوهم au maximum, au maximum, sinon ما نخرجوش يعني بنتيجه، نبقاو نضربوا فيهم ونبقاو et c'est pas le but، ماشي la solution même لينا. Ça va. Merci, mais le fromage. Ouais, ديري ديري. Pourquoi tu le déchires comme ça? Pose-le directement. Moi, j'aime bien le déchirer Sinon, comme ça, plie après deux. j'en mets par là, par là. OK، صحة، ديري، صحة فاغي ديري. قلت لكم يعني هذه هي الطريقه، واحد il faut que يلقى الوقت باش يعطيهم شوية تاع الوقت aussi, parce que لا الغالب علينا. Tu veux mettre un petit peu de gruyère dedans? Ouais, comme ça, après, ça va se coller avec le هي jambon. Vas-y. Bah, je finis tout, pire. Finis tout. لم لم tout, hein. Comme ça, il n'y aura pas de miettes parce qu'ils vont tomber par terre, ça. Et c'est moi qui va galérer pour les ramasser. Ouais. Attends, je vais laisser qu'une miette. Ok. راهي نقية الطابلة غير دروك je les ai essuyés. ماشي، voilà، كيما راكم تشوفوا راهي او شاطت شاطت شاطت. Vite, vite, vite، دخلوا دخلوا، au secours. Ça y est, ça y est, ça y est, ça y est، هذا ماشي عجنه، والله العظيم. بصح par contre هنا كاع ما تقربوش. Ah oui. Je peux fermer? Non, attends. Amina, t'as fini? Non. صح هيا vite, ma chérie، جري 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 امونه جري. Voilà، كيما راكم تشوفوا المشاهدين، امينه toujours la dernière. Franchement, Amina, c'est pas le but, hein. Non, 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 non. ديري، ديري، ديري, mets-la directement. Parce que Ici aussi. Mets-la ici. Par contre, voilà. ايوا، و ferme-la. هيا وخروا les enfants. Et maintenant, vous allez dresser. C'est pas grave. Et Elle est maintenant, elle est collée. Waouh, waouh, waouh. Et maintenant, on va dresser les assiettes. On va par contre غادي تراماسو كلشي، كاع هاد ال bordel اللي درناه غادي on va le ramasser. Non, خلي les fourchettes et tout. Non, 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 Amina, on a besoin de ça. Par contre, ramassez ça. Couteau. وبهذاك Non, tu as besoin du couteau, Amina. On va nettoyer. On va nettoyer. Bilal, sors une petite cuillère. Comme ça, tu peux. Je range. Bah, range Non, là. c'est mieux avec une fourchette. Ok, Comme ça, vas-y. on plante. Vas-y. Allez, vas-y. Allez, Mieux, tu servez-vous. mets le jambon dans le. Donc là, maman, j'aime bien manger un croque-monsieur en même temps, à part j'ai une tranche de jambon. Vas-y, allez, vas-y. Eh, regarde, le fromage, il flotte. Ah ouais. Hop, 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 hop. Il flotte. Allez, vas-y, dresse ton assiette, Bilal. Attends, j'en prends un. انتي تاني Amina, tu peux dresser ton assiette avec les concombres et les tomates. Par contre, pas avec les mains. Par contre, pas avec les mains. Sors une grosse cuillère في الآخر. هات هذا انا je vais le mettre au frais. Ouais, Voilà. Ah, après, attends. C'est pas grave, انا هذا je vais le ranger aussi au frais. هات هذاك aussi, je vais le jeter à la poubelle. Voilà, tu sers-toi au niveau des tomates. Dresse un petit peu ton assiette. Deux cuillères pour ramasser. Ah bah sors une autre alors. Dresse ta. Tu veux faire quoi, Bilal? Moi, je vais faire زعما les restaurants de luxe. Yeah. Ici par là les concombres et de l'autre côté les tomates. Bon, Amina, tu veux faire quoi? Non. Comme ça, on ne touche pas les aliments. باليدين, hein. Chacun. Bilal, par contre, tu as le couteau là-bas. Ah Tu ouais. peux utiliser le couteau. بصح نزيدكم حاجة, il faut manger tout ça, hein. Ouais, t'inquiète, t'inquiète. Les concombres. قولي بالعربية بأمينة. Essayez de parler un petit peu en arabe. قولوا الخيار. الخيار. Voilà. أمينة قولي الخيار. Hein? Moi, je sais pas parler en arabe. Pourquoi tu si? Quand Mustafa il était là, H24 elle parlait en arabe. ياك يهضروا شويه بالعربيه هضروا باش الناس يعرفوكم بلي ماشي غير À chaque fois, moi, je dis à faire السلام عليكم, les amis, وكاع الناس تشوفوا فينا. شو تقولي حبك عاوديها امينه s'il te plaît عاوديها. السلام عليكم les amis وكاع الناس تشوفوا فينا. هيا شو تاني؟ Si je sais pas. وانت بلال قلنا حاجه تضحك. السلام عليكم les amis كي راكم دايرين؟ هي vas-y هنا في بالي حرقنا الحيه كاع نسيناها. اي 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 attends, attends, attends. Voilà المشاهدين حاجه من الفور ça me donne envie بصح مانيش باغي ناكل دروك عندكم الفرماج راه يتكسل تاع بلال. Voilà, par contre ما تاكلوهمش tout de suite. Attends, on va ramener une louche. اسمح لي بلال. Louche. Une petite louche là. اي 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 وين راهم les trucs وين راهم يا ربي؟ Tu وين veux راهم؟ pour le lever? عطيني ouais. Ah oui, il a باش تاكلي الحريره. Là, non, là. Voilà. C'est bon. Et voilà. Je veux prendre la mienne. Ça, Amina, enlève le couteau, s'il te plaît. Enlève le couteau. Non, Amina, c'est bon. Tiens. هاكي, يا هاكي. Et voilà. هاي l'assiette تاع بلال, elle est bien dressée. Maman, Amina, oh, Amina, t'as bien dressé ton assiette là. Ah là là. Faut pas oublier le jus. ندير لك oui, on va sortir le jus. Et aussi les glaçons là pour moi. Ouais. ندير لك un petit peu de vinaigrette, Oui, moi aussi Amina. j'en veux du vinaigre. De la vinaigrette. Mais, Non, انا ندير لك Amina, s'il te plaît. Amina, il y a des trucs, toi tu vas les mettre, il y a des trucs, c'est maman. Moi je peux en mettre tout. Non. S'il te plaît. قلنا non. Ok. ما تهبلونيش ها. Ouais. Voilà. Voilà, c'est bien Bilal, on va sortir le jus. Ouais, Voilà المشاهدين هذا هو ال jus تاعنا وبلال دار un petit peu de glaçons حرز غير يشوفك حميد يقول لك السبيطارات راهم معمرين. Voilà, Amina toujours avec son verre تاع la Reine de Neige. Stop. Stop, très bien. Voilà حبابي نتمنى يعني هاد يعني هاد المشاركه ce qu'on a fait يعني تعجبكم وتكون عجبتكم وديروها يعني pour une fois. Je sais بلي c'est du travail et tout, mais معليش يعني tant que راهم هنا في الدار et tout. Allez, bon appétit les enfants. ودرك ما نكذبش عليكم قولوا كاش كلمه للمشاهدين. Quoi? Un truc pour dire bye bye, quoi. Oui. Bye bye. T'es nul toi, vraiment. Voilà المشاهدين درك غادي نولي الخدمه تاعي la recette اللي غادي نمدها لكم ودوك تشوفوا الحاله اللي راهي عندي. Et vous restez tranquille. Ouais. Voilà, vous regardez la télé وانا غادي نروح نقضي صوالحي. دوك نولي معاكم المشاهدين. Voilà, en fait ما كذبش عليكم، بغيت ندير une machine. Voilà، درت le produit تاعي وانا نستعمل، ما نكذبش عليكم، نستعمل هاد الماركة بزاف، فيها ريحه شابه بزاف. راني درتها، وهنا ما نكذبش عليكم ال vinaigre هنا غادي نزيد، يعني ما تخافوش، ما تقعدش ريحه في les vêtements ولا شي حاجه، هذه غير نسوها. انا نقول لكم، انا des fois ما نكذبش عليكم ننسى، نحلف بلي c'est pas vrai. الا درت ال vinaigre دبق لي، معليش عارف. ها راني درت ال vinaigre، ما كان لا يجي ريحه في القش لا حتى حاجه، يعني دوها نصيحة مني، انا راني مجرباته. وهنا ما نكذبش عليكم غادي ن programmer la machine 60 60 parce que désinfecter surtout في، pourtant القش ما راهش موسخ بزاف عندي. هنا غادي نشعلها ونخليها تدور ونروح صوالحي الاخرين باش نديرهم. Voilà، وليت معاكم، راني في la salle de bain. هنا شوفوا هنا، يعني انا هنا باش نقلع ال calcaire هذا. ما نكذبش عليكم، انا ما يعجبونيش السبابيل كي يكونوا هكا، ياك. نزيد معاكم هنا تاني تشوفوا هاد السبابيل هكا، هاد الاخر ما يعجبونيش هكا، ما نكذبش عليكم. وسمحت، ça fait longtemps ما درتش، ما نكذبش، راني des fois غير ب l'eau de javel ولا، mais l'eau de javel il fait rien. شوفوا، يعني كاين des trucs بالك la caméra ما تبينهمش، mais اليوم j'ai décidé باش je trouve la solution quoi ونقيهم. Alors هنا عندي ال dentifrice، يعني اي نوع نتاع dentifrice، c'est pas obligé نقول لكم de telle marque. ولا عندنا la bicarbonate تاع السنين ولا تاع la bicarbonate عادية normale، نديرو aussi une petite quantité. هي la quantité ديرو يعني على حسابه، كيما نقولوا على حساب شنو غادي تنقوا. نزيد شوية parce que غادي ن utiliser الفوق والتحت. الفوق تاني راهي عندي، تقول راني ميته، راهي صويحت. غادي نخلطهم comme ça، راني غير بيد وحده. Voilà، زدت معاهم زوج تاع la levure chimique، نزيدها هنايا. La levure chimique تاني تنقية. Oui، زدت معاهم زوج وغادي نخلط الكل، كلشي غادي ن mélanger ومن بعد نكب فوقهم الخل. Voilà، ومن بعد بغيت كيما نقولوا حنايا البلايص اللي باش ما يبقاش يطيح لي في الارض، غادي نعمر في قرعه comme ça. هادي تنحل، نعمر في قرعه، طاشيت روحي بال dentifrice، معليش دوك نغسل. نعمر في قرعه comme ça ونبقى ندير comme ça هكا. دوك نوري لكم، façon قعدوا معايا، غادي نشلل يديا par contre. Voilà، كيما راكم تشوفوا، يعني زدت هاد الكمية نتاع الخل، ال vinaigre blanc. ال vinaigre blanc هو المخير. Voilà، نزيد معاها شوية باش تقدني الفوق والتحت. Voilà، كيما راكم تشوفوا نخلطها، غادي نخلطها مليح مليح ونديرها في هاد ال bocal ونعاود نولي معاكم. Voilà، كيما راكم تشوفوا، يعني عرفتوا كيفاش comment il a moussé، il mousse بزاف. راني هنا parce que شفت الكحوليه لتحت، درت هنا aussi partout، درت aussi في الحيط tout، عمرت شوية لهنا، بغيت نكبها على هذا. Voilà، كيما راكم تشوفوا، ونعاود نزيد aussi parce que tellement la mousse بزاف ما قديتش. دوك تشوفوا كي غادي يبري. Façon غادي je pense je vais utiliser directement هكا، يعني بصح شاله. Par contre ديروا les gants الشيلات، ديروا les gants. اي اي اي، حرقني في يدي parce que ب les gants كون ندير في اليد الاخرى les gants ما نقدش نخدم، mais معليش ندير شوية تاني هنا في المجرى. Voilà، كيما راكم تشوفوا ندير هكا بهاد la brosse هكا ونخليه ي réagir واحد نص ساعة ولا، ونعاود نولي له، نعاود نحكه تاني شوية ندير partout aussi. Voilà، parce que هادي راهي touchée بزاف aussi، راه فيها الوسخ بزاف، راه فيها كي la rouille كي الصدا. Voilà، نطلع الفوق aussi، نزيد لها ونطلع الفوق، يعني غير باش ما نديش معكم الوقت بزاف. Voilà، كيما راكم تشوفوا حبابي، طلعت الفوق قبيلة درتها rangement complet، كلشي قصته، ما نكذبش عليكم. هنا درت les palettes في هادي كاع، درت المكياج اللي ما نسحقهش وباغي عاد نمسحها، مازال ما مسحتهاش. J'ai rangé كاع les produits اللي نسحقهم، les maquillages et tout. وهنايا les masques aussi اللي نديرهم في وجهي tout. وغادي نوري لكم على واحد الماسك راني نديره هنا. يعني هاد الماسك ما نكذبش عليكم، كيما نقولوا وليت مين ندير هاد الماسك تحسبوا راني دايرة fond de teint. ما نكذبش عليكم والله العظيم، الا مين ندير هاد الماسك تقولوا راني دايرة fond de teint. هاد الماسك انا اللي خدمته. Alors الا بغيتو la recette قولوها لي parce que ما نقدش نديرها. Regardez، ديت الوقت بزاف معاكم parce que علاه. الا بغيتو هاد la recette تاع الماسك اللي يبيض الوجه وتحسبي راكي دايرة يقلع même هادوك les rougeurs تاع الوجه، alors قولوا لي في les commentaires، parce que راني شاريه pas mal تاع les masques، راني شاريه pas mal عاد بلا اللي قصتهم قبيلة. J'ai fait le tri بلا اللي رسلته البلاد، بلا اللي الاخر et tout. Bref، alors الا راكم باغيين هاد ال masque، alors قولوا لي في les commentaires، يعني نديرها في فيديو وحده. Voilà، نديرها في فيديو وحده هكا باش ما نخلطش الدعوه. ها la preuve، راكم تشوفوا الخضوريه تاعه parce que je l'ai utilisé هنا. تا ولادي داروا في يديهم بياضو، قالت لك بنتي بغيت نولي بيضاء. Voilà، كيما راكم تشوفوا حبابي، راني نقي هنا في لافابو. هادو les couettes بغيت نغسلهم، بصح ما بغيتش نغسلهم دروك، من الحال ما راش ça va pas، النو راهي تصبيتو. قلت ما عنديش parce que بغيت نخرجهم ينشفوا برا. عندكم الوسوخات، بالك تحسبوا كيما نقولوا انا ما عنديش ال ménage، عندي ال ménage. شوفوا شوفوا الدعوة كي راهي دايرة عندي الفوقه. شوفوا هنا تاني كمليح، شوفوا الدعوة كي راهي دايرة عندي الفوقه. Ça veut dire و j'aime pas ça، ما نكذبش عليكم. هنا غادي نبلع قبل المجرى، هنا نبلعها قبل. راني دايرة les gants، les filles، ماذا بكم ديروا les gants، parce que انا درك ما قديتش ندير في الزوجه، parce que ما قدتش ندير pause كي نبقى نكاميري. Voilà، كيما راكم تشوفوا راني نخدم ب la brosse، يعني ها كيفاش ديروا له comme ça. يعني حاجة كاع الناس عندهم هاد ال produit في ديارهم، الناس كاع je pense عندهم ال brosse، عندهم ال voilà dentifrice عندكم. هنا par contre ندير شوية تاع جافيل في هادو. عندكم les dentifrices، عندكم شاتاني، عندكم الخل، كاع الناس عندها الخل. شاتاني يا ربي، la levure chimique تاع الكاطو، شكون اللي ما عندهاش؟ كاع الناس عندهم. شاتاني والخل، الخل الابيض. الا ما عندكمش الخل الابيض شرو موجود partout الخل الابيض. هنا ما نكذبش عليكم، غادي je vais tout nettoyer وغادي تشوفوا معايا النتيجة النهائية. كي نكمل غادي كلشي نديره بهاد le reste اللي بقى، وهادو غادي نغسلهم ب l'eau de javel ان شاء الله. يعني دوك تشوفوا معايا النتيجة النهائيه، ونتمنى يعني تجربوها، والله تجربوها. Donc راكو قاعدين في الدار و des fois نقولوا ما كاين ما يدير، بصح toujours كاين ما يدير في الدار. Voilà mes amis، يعني ما بغيتش نطول عليكم بزاف. En fait شوفوا كي ولات الحاله. En fait ما عطيتهاش عاد وقت كبير، ما عطيتهاش وقت كبير بزاف. يعني بغيتكم تردوا معايا الخبر، يعني تردوا لي الخبر لا est-ce que عجبتكم النتيجة ولا لا. لا هنا نشوف الاخر كي c'est ماشي ال calcaire هذا، non، هذا c'est ما شللتهاش مليح، دوك نعاود نشللها مليح. Mais عطاتني نتيجة مليحة mieux que tout à l'heure، بلا des produits chimiques، يعني بلا des produits اللي شريتهم ولا يعني غير كاينين في الدار. هنا تاني شوفوا لافابو كي ولا. Voilà، يعني عندكم، voilà، يعني ما كاش ال calcaire، كلشي نقلع. Voilà، غير هذيك دوك نمسحها، غير نشللها مليح parce que c'est la bicarbonate ولا dentifrice يبس عليها، ما شللتهاش مليح. Voilà، وهنا la salle de bain الفوقه، يعني كيما راكم تشوفوا كلشي راه يلمع، ما درت aucun produit. عندكم هنايا aussi le robinet كيفاش راه et tout، يعني راهي. وماذا بكم يعني تنشفوا الماء من تغسلوا et tout، تنشفوا الماء، تنشفوه هكا باش ما يبس، الماء هو des fois هو اللي يزيد ال calcaire كيما راكم تشوفوا. Voilà، غادي نولي معكم هنا aussi. واو، mais c'est fatigant. Voilà، كيما راكم تشوفوا راه يبريتو. En fait après يعني استعملت هادو. استعملت هاد l'éponge واستعملت هاد l'Ajax parce que كاين كي والخدمي aussi parce que كاين des trucs j'étais obligée نكرطهم. Voilà كيما راكم تشوفوا، mais عطاتني نتيجة مليحه. كان vraiment كان un bordel. نتمنى يعني vraiment vraiment كيما قال لك مصائب قوم عند قوم فوائد. هذا كورونا ردنا ولا لا ردنا نطيروا بالقفوزيه ولا لا ردنا نطيروا. Voilà يعني نتمنى la vidéo تكون عجبتكم parce que اليوم طولت عليكم شوية. ايوا ما تنسوش الشيرات والشاشره اللي ما كنتش abonné، ماذا بكم يعني كي تشوفوا الاخر من تشوفوا la vidéo ديروا abonner و activez هذيك la cloche باش اي حاجة نديرها. وكما نقولوا الله يعطيكم الصبر مع ولادكم ومع هذا المرض. وفي فيديو واحد اخر ان شاء الله. allez بسلامه عليكم.